Malɛ, malɛ nyɛ dɔŋ. Malɛ, malɛ. Malɛ, malɛ nyakuk, malɛ. La payɛ bɛ lät ɛn dee. Payɛ bɛ lät puɔ̱nydɛ, puɔ̱nydɛ ka̱n kuak bä. But tëëkɛ message mi go̱o̱rä wä bä thok. Ala bä lɛl gua̱a̱ tɔt di yɔ. Gua̱a̱ mi tɔt di yɔ jɛn bä lɛl. Kɛ gaat di cɛ kɛ la jiök. Ëë bi wec ca kur cɛ biɛl cieŋ bi cɛ kur mi cɛ mi cɛ biɛl kak dee. Malɛ, malɛ, a wä tin rɔ bek diɛw malɛ. Cɛ biɛl cieŋ bi cɛ kur mi cɛ mi cɛ biɛl kak dee. Ciɛ mara couple, la wä bä loc lät, but cä go̱r wä tëëkɛ message mi go̱r wä bä ben direct. La message dä min go̱r wä kuä direct, bä wä kä ci luny ti te kä village. Message dä min kuä direct bä wä kä ci luny tin te kä village. Yeah, ala wä message dä min go̱o̱rä yɛ bä direct kɛ jɛ kä ci luny. Ala wä tëëkɛ confusion mi ci tuɔɔk. Kä confusion ɛmɔ nan kɔrɛ. Ala kɛc ŋuth ca kuany ala governor kä Upper Nile min kula governor RO. Gatluak Lew ɛ commissioner kä Nasir. Kɛc ŋuth mi ca kuany ala governor, jɛn ca lo̱k kä Mandɛŋ. Ɛ nɛy tin kula resident ti te kä Mandɛŋ. Ca jiök ɣöö ji̱n bi wä gua̱a̱th te nɛɛkun te kɛn thi̱n. Ci kɛc ŋuth cɛ jiɛɛn cɛ wä kä Makak. So Makak te ni civilian ni ci lony thi̱n min kuä message min kuä jɛ lɛ go̱r wä bä direct kɛ jɛ kä ci lony community ti te kä village. So cɛ jiɛɛn cɛ wä kä Makak ɛ puɔ̱nydɛ kɛc ŋuth. Cɛ wä nyuuth thi̱n. Mi cɛ nyuuth thi̱n ɔ jɛn kɛnɛ Gatluak Lew te kɛn kä attention kä ɣöö gakɛn. So min kuac jɛ lɛ go̱r ɣöö bä message mɛ bä direct kɛ jɛ kä ci lony. Kɛc ŋuth mi ca kuany ala governor. Kɛc ŋuth cɛ bi nyuur rɛydun yɛn nɛy din te kä Makak. Kɛc ŋuth a jiɛn bɛ wä kä Wulaŋ gua̱a̱th te ciɛ mani te kɛn thi̱n. Ko ɛn ala confusion ca ja nööŋ kɛ ɣöö bɛ nɛy di kɔ̱kiɛn bɛ kɛ bä näk. Ro̱l ciɛ lony cɛ li̱w ni kɛ gua̱a̱th mi ci bär. Kɔn ciɛ lony ni kɛ da̱k ɛ ci da̱k kɛ kɛ thilɛ kɛ gua̱a̱th mi nyuur kɛn thi̱n. Te ciɛ lony te kɛn kam wi̱i̱ni li̱w kɛn gua̱thni ti kɔ̱kiɛn. Te ciɛ lony te kɛn kam wi̱i̱ni thilɛ kɛ commissioner mi thuɔ̱k mi ŋa̱c kɛ ɣöö ŋak ɛ commissioner mi lot ni thok duël ciɛ lony. Ala ɣöö yɛn bä te yɛn baŋ thilɛ yɛ county mi jɔɔc yɛ ɣöö te yɛn kam nɛɛni tin cɔal i̱ Ciɛŋ Bicop kɛnɛ Ciɛŋ Duɔ̱ŋ tin kulɛ te kɛ county mi cɔal i̱ Wulaŋ. Kɛc ŋuth mi jɔɔc yɛ ɣöö ca kuany ala commissioner kä jɛn lo̱k kɛ rɔɔdiɛn kɛnɛ Gatluak Lew a jiɛn bɛ wä dhɔriɛn kä Wulaŋ kɔn tämɛ IO. Ala ɣöö ca ku IO ni thuk ni dho̱ri cɛ lɛ min i̱ jɛ ɣöö i̱ community. Ala ɣöö yɛn ciɛ lony ti te kä Makak kɛ ɣöö yɛn pua̱nyku li̱w yɛn kɛ pi̱w. Ala ɣöö ci yɛn bi ben ca ko̱r ca bi ben tɛɛr rɛydun. Malɛ Queen of Warrior ca ko̱r ca bi ben tɛɛr rɛydun ɛ kɛc ŋuth a jiɛn bɛ wä dhɔriɛn. Kɛ ɣöö ɛn nɛy ti cɔal i̱ ji̱ Wulaŋ bä te kɛn kɛ IO mi te thi̱n ɛ gua̱a̱mi, bi wä nyuur kä IO te thi̱n gua̱a̱mi kɛ ɣöö yɛn pua̱nykun bia ŋa̱c ɛ ɣöö thilɛ yɛ county, yɛn ciɛ lo̱ny. Te yɛn kam ni nath, ala walɛ tëë lät ti gɔw di jiäk yɛn kɛ, walɛ tëë kɛ dhɔrun mi kekɛ, thilɛ jɛ. Ala ɣöö mi te gatdikun ɔ te kɛn gua̱a̱m ɔ kä Jubɛ, te kɛn kam ni nath. Thilɛ kɛ gua̱a̱m mi thuɔ̱k mi te kɛn thi̱n. Ala ɣöö thilɛ position ni ti thuɔ̱k ti te kɛn thi̱n. Ala ɣöö tämɛ Makak mi cɛ muaak ɛ pi̱i̱ ɣöö wen ni kä Buk Teŋ. Thilɛ nɛy di kekɛ kä thilɛ nɛy di ci yio̱w mi thöp kä Jubɛ ti ba Makak ba ben kek kɛ jɛ. Min ci bi gɔaa kä ɣöö ɛn Kɛc Ŋuth ba ko̱r ba tɛɛr dhɔrun. Ala ɣöö Kɛc Ŋuth a jiɛn bɛ wä dhɔriɛn. Bi ciɛ mi ciök tin go̱o̱r ko̱r kɛ Kɛc Ŋuth. Kɛ ɣöö tëëkɛ kɔmdiɛn mi ca mac bi kɛn ko̱r bi kɛn wä tɛɛr cia te thi̱n yɛn ciɛ lo̱ny. Sorry, la wee ciɛ divide ni na, but go̱o̱rɛ jɛ wee bä direct. Kɛ ɣöö nɛmɛ mi wee wä tekɛ mi wi̱i̱ tuɔɔk, bɛ wä tuɔɔk kam nɛɛni ti cɔal i̱ ciɛ duɔ̱ɔ̱ŋ kɛ ciɛ bi ciök. Ciɛ wee cikɛ kɔn ciɛ läŋ. Kɛ kɔn ciɛ läŋ ti kɛl. But bia nyuur la yɛn kɛ ɣöö dhɔrun ci yɛn bi tɛɛr i̱ ko̱rɛ, wal te yɛ rɛy pi̱i̱ni. Kɛ ɣöö Makak mɛ cɛ tekɛ pi̱wni wal ɛ wäni kä Buk Teŋ, thilɛ nɛy di ciɛ kek. Mi thilɛ nɛy di ci yio̱w thöp gua̱a̱mɛ kä yɛ, thilɛ nɛy di biɛ kek. At least ci nɛy contribution ci nɛy kɔn la̱t kɔn nɛy din te gua̱nh ti go̱o̱l ba cieŋ ba kulɛ wä kek. Ala Kɛc Ŋuth mi ca puɔ̱ny ala ɣöö ɛ governor kä Upper Nile, kä ca go̱r ɛ wut cɔal i̱ Gatluak Lɛw ci kɛ rɔ̱diɛn bi liŋ, ca ko̱r ca bi ben tɛɛr kä Makak. Ala ɣöö mi tëëkɛ ko̱r mi wa tɛɛr a wa tɛɛr ala ɣöö ɛ ji̱ Wulaŋ kɔn Kɛc Ŋuth mi ca kuany ala ɣöö commissioner dee kɔn ŋa̱cni kɛ nhiam ɣöö Kɛc Ŋuth mi ɛ governor. Ca wut ɛ cɔal i̱ Man Piny Pal ca dee kuany ala ɣöö commissioner kä Wulaŋ. Kɛ ɣöö thilɛ wut mi cɔal i̱ Kɛc Ŋuth kɛnɛ Man Piny Pal ti dee kɔm ni da̱rɛ wä dee kɛn kɛ rɛk kä kɛ ji̱ thok duëël kɛɛl. Okay? Kɛ ɣöö kɛ ji̱ thok duëël kɛɛl kä wä gua̱a̱m mi te kɛn kɛ ko̱riɛn mi wä kɛn a tɛɛr kiɛ attention diɛn mi wä kɛn a naŋ ɛ kɛn duŋdiɛn wä naŋ kä Wulaŋ. Ɛ a ca naŋ kä Makak kɛ ɣöö ciɛ lo̱ny thilɛ kɛ county. Ciɛ lo̱ny thilɛ kɛ county mi ba kulɛ wä tɛɛr ɣöö tëëkɛ county ni ti ba wä tɛɛr cɛ ŋɛ dan ɛ cia wä ko̱r. Mëë cia ko̱r wä tɛɛr ni tëëkɛ Wulaŋ mi wä yɛn a tɛɛr ni ca yɛ wä näk kä cuël. Ca yɛ wä näk kä cuël ca tha̱a̱ŋkun ca kɛ ba̱ny piny kä thilɛ ko̱r mi ca tɛɛr. Ciɛ mi dee rɔɔdɛ nyɔk cɔtdɛ nɛ ɣöö tëëkɛ ko̱r mi ba ben tɛɛr ɛ wut mi cɔal i̱ Gatluak Lɛw kɛnɛ wut mi cɔal i̱ Kɛc Ŋuth rɛydun. Cɛ bi tuɔɔk. Cɛ rɔɔdɛ bi nyɔk mi ci mistake mi ce̱tkɛ mëëdan cɛ rɔɔdɛ nyɔk ɛ ci lɔcdun cɛ gɔaa kɛ kɔn gaat ciɛ läŋ ci tha̱a̱ŋkun ci kɛn wä li̱w kɛ ɣöö this time bi ram a IO dee ku tɛɛr dhɔriɛn. Ciɛ lo̱ny gua̱a̱n tɔɔt ŋot dee tekɛn thi̱n ɛ cɔal i̱ Makak ɔ. Mi tëëkɛ IO diɛn mi tɛɛr kɛnɛ bi kɛnɛ tɛɛr gua̱a̱m ɔ kä Makak mi luni ɣöö dhɔriɛn mi wee wä tek ri̱i̱t nhial mi bä kiɛ wee wä tek ɛ dee ni ja̱a̱n ti bä bi kɛn dhɔriɛn bi kɛnɛ protect ɛ la kɛn. Bi Kɛc Ŋuth bɛ jiɛɛn bi nɛy di la ciɛ mani bi kɛn IO diɛn bi kɛnɛ wä protect kɛɛl kɛ wut ɛ cɔal i̱ Man Piny Pal kɛ ɣöö ciɛ fair kä ciɛ läŋ ti kɔ̱kiɛn ɣöö dee Kɛc Ŋuth kɛnɛ Man Piny Pal ti la ji̱ cieŋ kɛɛl ti dee kä kuany ɛ la ɣöö kɛ ji̱ thok duëël kɛɛl kä te kɛn kuäärä ciɛ mi te gat ro̱oth mayɔ kɛnɛ wut ɛ cɔal i̱ Lam Both kɛ kua̱r kä Salva Kiir. Mi cɛ jɔɔc ɣöö yɛn ciɛ lo̱ny thilɛ yɛ boc mi ruac mi ɣöö i̱ kɔn i̱ ci nɛy nɛmɛ bi lɛl kɔn nya juac ni thɔn ni. Ala ɣöö bi nɛy ruac kɛ ɣöö gua̱r thɔt kɛ thilɛ ram mi kui̱cɛ. Bi nɛy yɛ jiök i̱ nɛmɛ ni ɛ wrong, nɛmɛ ciɛ wrong. Ciɛ ɣän bä yɛ jiök ɣöö ɛn puɔ̱ny Kɛc Ŋuth mi te kɛn kɛ attention kɛn wut i̱ cɔal i̱ Gatluak Lɛw kɛ ɣöö ca na kuany very wrongly. So kɛn attention diɛn kɛn wä lat gua̱a̱mɔ Makak cɛ tekɛ pi̱w, ci Buk Teŋ cɛ tekɛ pi̱w, wä te dee wec bɛɛl in kula wec Ŋundɛŋ cikɛ tekɛ pi̱w. So mi tekɛ ko̱ri ti wa tɛɛr kɛ Kɛc Ŋuth a wä dhɔriɛn kä Wulaŋ bikɛ wä nyieny thi̱n kɛnɛ wut i̱ cɔal i̱ Gatluak Lɛw. Ɛ ko̱r a ca tɛɛr kä Makak min loni ɣöö dhɔr ciɛ lo̱ny thilɛ kɔn county. La jɔɔc ɛ bä ɣöö min cieŋ te raan kɛ county kä cieŋ ci raan wä wëë la̱t go̱o̱r kä Wulaŋ ba wä cieŋ ɛ yak yak. Sorry to say that, but I have to mention it. Ba wä cieŋ ɛ yak yak mäni mi bi luɔn ɣöö bɛ ben ro̱l bunyni kɛnɛ ɣöö dɔ̱ŋ bɛ rɔl ɛ wä kɔak kä Nasir. Mi tëëkɛ ji̱ Nasir ti tɛɛr ko̱riɛn kɛnɛ nɛy di cɔal i̱ ji̱ Wulaŋ, it's up to them. Kɛ kɔn ciɛ läŋ, but ca yɛ bi wä ŋi̱c i̱ yɔm wayɛ wä lat ba wä deny. So jɛn ɣöö yɛn pua̱nykun nɛy di la ji̱ dhɔaaran, Makak cɛ tekɛ pi̱w ɛ ɣöö Kɛc Ŋuth a jiɛn bɛ wä dhɔriɛn. A tämɛ this time a i̱ ɣöö bi ram ɛ jɛ ku a i̱ ɣöö dhɔriɛn. Bi ram a i̱ ɣöö dee ku guic ɛ la ɣöö thok dhɔriɛn ɛ ciɛk. Ciɛ ji̱n gat col ni wäl. Nobä mɛ bä kam ji̱ ko̱mɛ naan cä wä yuat ji̱ kä kän talpon kän ɛ wä. Ala wut i̱ cɔal i̱ ŋa̱t kä mɛ Kɛc Ŋuth mi guurä ni ji̱ kɛ ɣöö dɔ̱ŋ ɛ ji̱n kuäär mi te ka i̱ ɣöö ɛ Kɛc Ŋuth a wä kä Wulaŋ. Ala ɣöö ji̱n bä bi lɔ duɔth kɛ nɛy din duɔth kɛ ji̱. Ala ɣöö bi lɔ guic ni thok dhɔaarun kɛ ɣöö jɛn ɛ kulɛ ben kɛ ji̱. So mi jɔɔc ɛ ɣöö nɛy ti te kɛn kä attention kä te nɛy ti kä attention kä lueek kɛ nɛy din ku la kua̱r kä cikɛ rɔɔdiɛn liŋ. So wut ɛmɔ a wä dhɔriɛn ɛ la Kɛc Ŋuth a wä dhɔriɛn. Bi kɛn ɛ wä ɛndɛl kɛ man piny pal. Kɛ ɣöö ji̱n bä ciɛ ŋa̱c ɣöö tëëkɛ dholi ciɛ lo̱ny ti ci ria̱r kam ni ciɛ ni mëëdan. Mëë ca ko̱r wä tɛl dee wä ji̱ cɔal i̱ cuël ɔ ro̱l cieŋ kueth ci ciɛ lo̱ny cikɛ wä ria̱r kam ni nath. So la ɣöö mi cɛ rɔɔdɛ lot ɛ wut i̱ cɔal i̱ Kɛc Ŋuth a wä dhɔriɛn. Mi tëëkɛ ko̱r mi wä tuɔɔk bɛ wä nyieny dhɔriɛn ɛ ko̱r cɛ bi nyieny ro̱l ciɛ lo̱ny mi ci thia̱a̱ŋ kɛ pi̱w mi thilɛ nɛy ti kekɛ. Kɛ ɣöö mi te kɔn kɛ gaat puc te kɔn kɛ gaat ciɛ lo̱ny ti te kɛɛl kɛ kumɛ Salva Kiir ti tekɛ lät ɛn ciɛ ca yio̱w ja̱k pan kä jɛ. Ca wec ca dɔ̱k lɔk kɛ pi̱w. Ɛ cäŋ ka̱n yio̱w ja̱k ji̱ mɛr kɛmɛ mi lotdɛ ɣöö tëëkɛ gaat ciɛ lo̱ny ti te kɛɛl kɛ Salva Kiir Mayardit ti tekɛ position ni ɛ ŋäc kɛn ɛ ɣöö dhɔra ji̱ kɛ ka muani. Ɛn dee cieŋ dee ben kekɛ kɛn. Kä kɛ ɣöö kɛn kɛn go̱r bi kɛn la̱t inɔnɔ lɛl lim ni ji̱ mɛr kɛmɛ mi ci ji̱ mɛr kɛmɛ yio̱w ja̱k ba cieŋ ba kulɛ wä kɛk. Kä wa i̱ tëëkɛ nɛy tëë wa tëëkɛ Wulaŋ mi kun a represent mi la wec nɛɛni diaal kä mi wec nɛɛni diaal ŋu mua ma kagɔ kɛ pi̱w. That's the question. Mi wec nɛɛni diaal Wulaŋ ŋu mua ma kagɔ kɛ pi̱w. Kɛnɛ buk teeŋ. Ɛni dee kɛn cu go̱r ba kɛk kɛ kɛn. Okay, kä yɛn dholi tin kual wä go̱r ba wä use kɛ bi bia li̱w. Yɛn cia li̱w cieŋ ëëdan mëë cia wä ko̱r kä cuël. Yɛn bä cia li̱w cieŋ ëëdan. Mal mi gɔaa nya diaŋ cieŋ ëëdan mëë cia wä li̱w gua̱a̱mɔ kä dee wi̱c i̱ cɔal i̱ ŋa̱t kä mɛ burɛ biey. Ci tha̱a̱ŋkun cikɛ wä li̱w inɛ mëë wä yɛn ko̱r te wä yɛn ɛ tɛthin. Te gat ga̱a̱c mac thok ni bään te thi̱n. Cikɛ ti dee tɛ̱̈ɛ̱̈ ŋa̱ckɛ ni ciötkiɛn. Kä te mɛ la ɣöö kɛn ji̱ dhɔaar a lat kɛ jɛ ɣöö i̱ tëëkɛ nɛy di kän wä ko̱r, i̱ tëë nɛy di kän wä ko̱r mɛn kuɔlɛ min ɛ ɣöö mi te yɛn kɛ IO yɛn ciɛ lo̱ny bia IO dun bia tɛr kä dhɔrun kä Makak. Bia cu kek bä ɣöö jiɛn ni kä ta̱r ja̱a̱l. Ɛ wä ni kä dual dɔ̱ŋ ka̱a̱k ni bia make sure ɣöö thilɛ ram bi lɛn. Bia pek dhɔrun ɛ ciɛk kɛ mi ca jek ɣöö ay ɣöö bi ŋak pek dhɔriɛn bi ŋak pek dhɔrun bia ciɛ mani kɔn te kä rɔp ji̱th gua̱a̱m ɔ bia kɛ cɔl. Bikɛ wä dee wec. Bia cieŋ bia wä kek. Ci yɛn bi lim ni ɣöö tëëkɛ yio̱w gɛp ɛmɛn ti bi ben kɛ yio̱w gɛp ɛmɛn cia yio̱w ŋa̱c nɛy diaal te kɛn kä attention yɛn bä yɛn ciɛ lo̱ny thilɛ yɛ county. Ci yɛn Nasir County kɛn Wulaŋ County ci yɛn kɛ bi wä tɛr kɛ ɣöö ci thil ram wuthin. Bia nyuur kɛ nyuurun. Mi thilɛ yɛ ka̱n i̱ thilɛ yɛ bɛt jiɛt rɛy din te kä Mancuɔt yiël din te kä Makak din te Pul kä dual da̱a̱p. Ɛ wä ni kä giɛt bi yɛn kɛ liac bi yɛn kɛ cam. Thilɛ yɛ ka̱n ni nɛn te kɔ̱kiɛn ɛ wä yɛn kɛ tɛr go̱lä. Bia pi̱th ɛ wecdun kɛ bɛl bia mi̱thin kɛ ɣöö ni gua̱a̱th ɛ danɛ kän kumɛ ni ben mi̱th yɛn kä pi̱th yɛn. Ci yɛn bi wä defend kɛ Nathir kä ci yɛn bi wä defend kɛ Wulaŋ. Bia nyuur ɛ la yɛn ciɛ lo̱ny ɛ ciɛk ti thil county. Mi gua̱a̱th ɛ bi Kuoth ɛ lɛ nyuuth thi̱n ɛ ɣöö cia ŋa̱c ci yɛn ɛ strong enough bia wä bia ka̱n i̱dun bia wä gɔny. Ci yɛn bi wä tɛr i̱ ko̱r inath. Ci kä thil yɛ county. No, cɛ rɔ bi lot. Mi tëëkɛ nɛy ti wä ka̱n nikiɛn tɛr ɛ kɛn ka̱n nikiɛn wä tɛr ɛ kɛn. Gatluak Lɛw kɛnɛ wut i̱ cɔal i̱ Kɛc Ŋuth mi cikɛ rɔɔdiɛ liŋ kɛ min cikɛ rɔɔdiɛ liŋ kɛ jɛ. Ala ɣöö mi te kɛn kɛ attention kiɛ high problem. Ɛ kɛn duŋdiɛn wä tɛr ala kɛn. Mi ca wut i̱ cɔal i̱ Kɛc Ŋuth ca go̱r ɣöö bɛ wä kä Mandɛɛŋ kä guicɛ rɔɔdɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ kuäär kä nɛy di cɔal i̱ ji̱ IO. Ɛ kɛn duŋdiɛn wä thɔɔl kɛ wi̱i̱ yɛt. Kɛ ɣöö ɛn problem ɛmɛ nɛy di bɛ näk run kɛ ciɛ lo̱ny. Kä ciɛ nɛ go̱r ɣöö te ciɛ lo̱ny ti bi li̱w jɛn the reason kuacɛ lɛ go̱r ɣöö bä message ɛmɛ bä thop ɣöö wut i̱ cɔal i̱ Kɛc Ŋuth ɣöö yɛn nɛy di la di̱t in ŋot ci ti ŋot kä Makak kɛnɛ buk teeŋ. La̱r jɛ Kɛc Ŋuth ɣöö puc kɛ na ciɛ läŋ community but bi wä dhɔrun. Kɛ ɣöö kɛn ji̱ Mandɛɛŋ mi ci kɛn ɛ lar ɣöö ci kɛn ji̱ go̱r bi ben kɛ headquarter of IO wä dhɔrun. Ala bi wä kä Wulaŋ gua̱a̱th te ciɛ muɔɔr thi̱n. Ca ko̱r ca bi ben tɛr gua̱a̱th mɛ kä Makak mi ci thia̱a̱ŋ kɛ nyɔc. Kä ca ko̱r ca bi wä tɛr gua̱a̱th mɛ kä buk teeŋ mi ci thia̱a̱ŋ kɛ nyɔc. Ala wä bi ram IO dee guic this time. Mi ji̱ ram mi ci wä kä Kitgwang ciɛ lo̱ny thilɛ kɛ Kitgwangni. Ala wä ciɛ lo̱ny ca dee wä guɔ̱ɔ̱r tɛt kä Kitgwang no. Bikɛ nyuur ala ciɛ lo̱ny community ti thil county. Ti luɔ̱n wä mi run mi ci kɛn jek bi kɛn ka̱n i̱diɛn wä gɔny ku kɛn wä gɔny buny kiɛ ku kɛn wä go̱r bi kɛn wä gɔny kä South Sudan. Bi kɛ rɔ̱diɛn mat gua̱a̱th kɛl bi kɛn ka̱n i̱diɛn wä gɔny. Cu wä ba wä tɛr i̱ kɔar na this time ɛ ciɛ lo̱ny no. Message mɛ jɛn message in go̱o̱r ɛ wä bä kam ciɛ lo̱ny community ti tekɛ village. Ɛ ciɛk mäni yɛn ciɛ lo̱ny community ti te ro̱l bunyni liɛŋɛ jɛ very well. Ɛ ɣöö thilɛ ciɛ lo̱ny community ti bi wä nyieny kɛ duŋ ka̱n kä Nasir kɛnɛ duŋ ka̱n kä Wulaŋ. Thilɛ yɛ county. Ala ɣöö tɛmɛ jɛn ni ɛn gua̱a̱th ɛ da̱a̱n ɛn jiɛn ni kä Maka wi̱i̱ yɛ wä ni kä Bukteŋ ɛ wä ni dee wec bɛɛl. Wi̱i̱kun yɛn ciɛ lony ɛ wä raar. Bia cuɔ̱ŋ ɛ lɔ thilɛ kɔn county. Mi wä kɔn ɛ wä jek banɛ jɛ gɔny ɛ county dan wä ni kɔn kä Jubɛ banɛ jɛ wä gɔny kä Jubɛ kä Salva Kiir Mayardit. Kä yɔm wä yɛn wä gɔ̱r jɛ wä bia wä gɔny ɛn kur wän kä Ethiopia la bɛ bä raar la kɛbɛlɛ bia jiɛn kä Akobo kɛbɛlɛ bia wä cuɔ̱ŋ ɛ la ji̱ tiɛɛr gol kɛbɛlɛ cɛk. Ɛ la wee ci kɔn bi thia̱ŋ ni wä nath yɛn ciɛ lony pa̱nykun. Ci kɔn bi wä go̱ri jɛ wä banɛ wä thia̱ŋ ni kɔr i̱ nath kiɛ banɛ wä tɛr i̱ ko̱ri nɛn ti kɔ̱kiɛn no. Gatluak Lɛw ɛ la wä ca kuany ɛ commissioner kä Nasir, ca kɛc ŋuth ca kuany ala governor kä Upper Nile ala duŋ IO. Mi cikɛ rɔɔdiɛ liŋ kamnikiɛn bi ram ɛ kuany kɛn mi kula wi̱i̱ yet ɛ bɛ kɛ ben thɔɔl ɛ jɛn. But cu wä ba attention ba bi no̱o̱ŋ kä community ciɛ lony mi ci thia̱a̱ŋ ni jɛn kɛ pi̱w ɛ. Kɛ nyuuth a wä dhɔriɛn kä Wulaŋ kɛ kɔn ciɛ läŋ, by the way, bi wä nyuuth dhɔriɛn. Yɔ ram min kuany ɛmɛ kula wi̱i̱ yɛt dee ku jɛl no̱o̱ŋ bɛ problem mi te kamdiɛn ɔ bɛ wä solve kam Gatluak Lɛw kɛnɛ wut i̱ cɔal i̱ kɛc nyuuth. Simple. Ala wee ci ji̱ dhɔaara ci kɛn bi wä li̱w kɛ confusion. Ɛ jɛn gua̱a̱th tɔɔt ɛmɔ dee lar ɔ yɛn gaat ciɛ lony ti nyin tiani tin kuiy tin ci wut ɛmɔ nyuɔ̱ɔ̱r kɛ ɣöö raan ciɛ läŋ kɛ kɔn kɛɛl, yes. Raan ciɛ läŋ kɛ kɔn kɛɛl. But ɛ yɛ cɛ yot kɛ ɣöö bi yɛn nyieny kamdun kɛ ciem bi cop. Kɔn message mɛ cɛ bä raar cieŋ ɛ dan ca gɔr ɣöö ga wut cɔal i̱ kɛc nyuuth ɛ raan Kitgua̱ŋ, ɛ raan Kitgua̱ŋ. So we don't care ɣöö ji̱ raan Kitgua̱ŋ kiɛ ji̱ raan ŋa. But our community ɛ best, our community ɛ number one kä ɣöö ba thäptidɛ ba gaŋ. Ciɛ community ciɛ lony, ala ɣöö community ciɛ lony thäptidɛ ɛ important kä kɔn nɛy ni kɔ̱kiɛn kä ɣöö thilɛ gaat ciɛ lony ti bi li̱w kɛ duŋ ram mi dɔ̱diɛn. Mi wëë wi̱i̱ a kɔm dhɔaara ba tɛr ɛ ciɛk. Kä mi ciɛ kɔm dhɔaara thilɛ ram mi li̱w kɛ confusion. Bi yɛn nɛy din tekɛ kɔamni tin go̱o̱r kɔamni ti tɛr kɔamni bia kɛ wä tɛr gua̱a̱ mi ciɛ lony bä. Tekɛn kɛ educated mɛni, tekɛn kɛ PhD ni guy ti a nyuurɛ kä Jubɛ bä. Ti guic ni waŋ Salva Kiir min ci wä ruac kɛ kɛ ɛ ci kɛn ɛ däk wä lar ɛ ɣöö i̱ kɔn i̱ ba nɛy moc kɛ ka̱n i̱ ŋäc kɛ luɔtdɛ. But ca ko̱ri nɛn ti kɔ̱kiɛn cakɛ bi tɛr ro̱l ciɛ lony ɛ kɛl mi go̱o̱rɛ ɣöö bä nöm na. Mi tëëkɛ ko̱ri ti wa tɛr ba kɛ wä tɛr gua̱nh ti kɔ̱kiɛn cakɛ bi wä tɛr dhɔra. Wut i̱ cɔal i̱ kɛc ŋuth a jiɛn bɛ wä dhɔriɛn kä Wulaŋ. Gat gua̱n i̱ man piny ithin, gat gua̱n i̱ wut i̱ cɔal i̱ lam both ithin, gat gua̱n i̱ gat ruɔth ma̱a̱ ithin. Kɛ family kɛl. But ca ko̱r ca bi ben tɛr rɛy dhɔra. Ɛn Wulaŋ tëëkɛ nɛy di la ji̱ a i̱ ɣöö ti te thi̱n bi kɛc ŋuth bɛ wä nyuur kudiɛn. Ala ɣöö bi Gatluak Lɛw bɛ duɔth kä Mandɛɛŋ in tëë thi̱n, ci kɛ nɛɛkiɛn in tëë thi̱n kɛ kɛ. But kɔn cin nɛy go̱r ɣöö ba nɛy nöŋ confusion. Ala ɣöö jɛn gua̱a̱th tɔɔt ɛmɔ dee lar mindan cä community kɛ leader cä yɔt kä kɛnɛ telephone dä kä, but cä ben go̱r ɣöö message mɛ bä direct to social media. Ɛ ɣöö wut i̱ cɔal i̱ kɛc ŋuth ɔ ca kuany ɛ wi̱i̱ yɛt. Ala ɣöö mi tëë confusion mi te thi̱n, ɛ kɛ wä dhɔriɛn. Ba ko̱r ɛmɛ ba wä tɛth dhɔriɛn. Kä mi kɛ nɛy di guɛc kɛ rɔ̱ bikɛ rɔ̱ wä liŋ, ɛ kɛ rɔ̱diɛn wä liŋ nhiam. Ciɛ lony thilɛ kɛ county. Ca Nasir County kɛnɛ Wulaŋ County ca kɛ bi tɛr ɛ kɛn. No. Ala kɔn te nɛy kɛ wec. Kɛ wer mi känɛ bä raar bi nɛy kɔ bikɛ nyuuth thi̱n mäni mi ca gɔny ɛ cɛ bä raar. Simple. Ci wä bi nɛy ka̱n ni nɛn te kɔ̱kiɛn wä tɛr. No. Ca ci nɛy ka̱n ni nɛn te kɔ̱kiɛn bi tɛr. Puɔ̱nydɛ ɣän ya wut mi cɔal i̱ Thɔt Kɛt mi kui̱ raanä. Ɛ jɛn gua̱a̱th tɔɔt ɛmɔ dee go̱r bä lar ɔ message ɛmɛ a wä kä ciɛ lony ti te piny bi kɛn ɛ liŋ ɛ message ɛmɛ. Kɛn ɛ ɣöö mi cɛ kän ɛ la ɣöö thilɛ duɔ̱ɔ̱r yɛn puɔ̱nykun yɛn dho̱li ciɛ lony ti la cabab ni wiakɛ bia kek bia wä kuar kek in te kä Makak bia go̱r ɣöö bia nyɔk mi kek yɛn ɛ gɛn. Kɛn ɛ kek in te gua̱a̱th mi in te kä Bukteŋ. Bi yɛn ɛ go̱r bia kek ni yɛ cia bi go̱r ɣöö bi yɛn bi duŋdun ɛ ko̱r kɛ na kɛ duŋ wut ɛ mi cɔal i̱ kɛc ŋuth. Kɛc ŋuth cɛ make sense kä ɣöö dee ra kuäär kä wut ɛ cɔal i̱ man piny pal i̱ ɛ kuäär. No, cikɛ rɔ̱diɛn dee lot. Ala ɣöö cikɛ rɔ̱diɛn dee lot kɛn da̱ŋ rɛw kɛɛl. It's not even work, ciɛ fair. Jɛn gua̱a̱th tɔɔt ɛmɔ dee lar ɔ ala ɣöö attention jathin. But lɛl jɛ mäth ɣöö wut ɛmɛ mi ca go̱r ɣöö bɛ wä kɛ rɛy wec Mandɛɛŋ. A wä a yiɛth raan bɛ wä nɛnɛ kɛ dual da̱p bɛ wä yiɛth wi̱i̱diɛn. Simple. Ciɛ ji̱ lɛw tuɔɔr ŋi̱ci wec very well. So you need to direct him. A wä wi̱i̱diɛn. So ko̱r mɛ a ca tɛr rɛy dho̱li ciɛ lony mɛ dan ca kɛ kɔn ni wä näk kä cuël mɛ kɛn wä kɛ na ɣɔr. Ci nɛy di jɛ naŋ diɔ̱k ti te wi̱c cukɛ wä li̱w kua̱mi. So cɛ rɔɔdɛ bi nyɔk ɛ confusion mi cɛ ri kɛ nɔmɔ. So ciɛ lony tekɛn kɛ nɛy di te kɛɛl kɛ Salva Kiir ka nyuurɛ kä Jubɛ thilɛ mi lat kɛn i̱ cieŋ ja li̱w ni kɛ nyɔc. Ala ɣöö te na rɛy thɔɔli thilɛ mi lat kɛnɛ. So ci kɛ rɔ̱diɛn guic kɛnɛ min guic kɛnɛ. So kɔn nɛy di kɔ̱kiɛn tin guic ɣöö bi ruac bi nɛy ruac ce̱tkɛ kɔn. Ɛ la ɣöö ca ko̱r bi tɛɛr ɛ gua̱a̱th mɔ mi tëëkɛ high attention, this guy a wä dhɔriɛn. Ɛ wut i̱ cɔal i̱ Kɛc Ŋuthä. Ciɛ ɣöö ci community ciɛ läŋ ciɛ ɣöö cɛ dak. But a wä dhɔriɛn mi tëëkɛ attention mi wa tɛr a wa tɛr ala thok duëëliɛn ca bi lɛ tɛr ala cieŋ guamɛ. Jɛn guamɔ dee go̱r ɣöö bä latdɔ. Yɛn nɛy di kɔ̱kiɛn bia tekɛ mal. Jɛn message mɔ go̱r ɣöö bä thop. Ɛn ta̱yɛ mal.